Francis Adam Unko. Shout out to Nekin, sir. Engineer Francis Adam Unko. Ilmir. Derek Arnasa, the one shot, one kill boy. This spiker. Bunal by Saddam. Out. Wow, one shot, one kill. Derek Arnasa. All aboard. Thank you.
bos Derek. One shot, one kill. Inside. Tira away Jojo. Engineer Francis Adam Sungko. Good. Galing all aboard. Jam. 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 J
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? One shot, one kill. Isa't kin tutoy si babae na. One shot, one kill again by Super Class A, Derek. Out na, out na. Power special by Jojo Overhead. Mati na dabaw. Bayad na. Bunal. Sama ka nag-ilo? Ah, si Alaboy, huipan. Noroy naglantay sa una, malingkod lang. Malingkod ako sa akin, lagduwa. Alaboards! Mga mangay na. Kung saan siya mo? Maglaglantay? Maglaglantay, boards? May gumalingkod niya, kwarta na naman. Mabay sa kodong. Mga mangay na eh. Game ball. Game ball.